Wagon sombre, rien ne bouge, rien ne luit. Là des rêves, mauvais compagnons pour la nuit. Le voyageur, avec le jour, cherchant l'espace, salue en souriant la campagne qui passe. Les arbres, les moissons hautes, l'azur des prés, lointain, sur le penchant des coteaux dit après. Les villages qui sont tout proches de la route, les troupeaux ruminants et doux, mis en déroute par le bruit, la maison blanche, l'horizon clair, et dans un champ rougi des premiers feux de l'air, tandis qu'un clocher fin carillonne une fête, des travailleurs courbés et qui lèvent la tête. Le bal allait finir. Les lustres sur les masques découpaient la lumière en caprice fantasque. Et sur les fronts ternis montraient à vif le phare. L'œil était somnambule et le rire blafard. La femme avait vieilli de 10 ans en 1 heure. Ce n'était pas le beau plaisir qui nous effleure d'une aile diaprée légère. C'était le plaisir convulsif et hagard qui se tait, ou qui, furieux, fouette et fit hurler la joie. L'orchestre prodiguait le tri qui flamboie, et, dans les tourbillons d'un air chaud et malsain, la débauche levait le pied, tendait le sien. D'étranges mots faisaient grincer sa bouche rauque. Et là-dedans, le soir est plaisant et se moque souvent de nous. Je vis quelque chose tout près de moi, sous un rideau, de suave et de frais. Et je vis que c'était une enfant presque nue, rose, 15 ou 16 ans. Une poitrine ingénue, restée chaste, malgré qu'elle ennui. Le sein dur pointait sous le tissu d'oreiller d'or et d'azur, avec une charmante et franche gaucherie. Le corps jeune et nerveux sculptait la draperie. Et je me demandais, pensif, voyant cela, pourquoi cette méprise? Et que vient faire là cette puberté saine et fragile? Qu'elle aille dans la paix douce et dans le bonheur. Pour sa taille, il faut encore la robe étroite de l'enfant et la main de la mère aimante, qui défend. Et je la regardais, pauvre petite femme. Et naïf, j'étais prêt de lui dire « Madame, vous avez oublié votre poupée. Allons, il est très tard. Fermez vos yeux sous vos cils longs. Votre ange vous attend pour vous bercer lui-même. » Et l'enfant se pendait au cou d'un pieux blême. Les fenêtres fleuries. Les Parisiens, entendus, rien charmant plus qu'au bien-être, se font des jardins suspendus d'un simple rebord de fenêtre. On peut voir en toute saison des fils de fer formant treillage, faire une fête à la maison de quelques bribes de feuillage. Dès qu'il a fait froid, leurs couleurs ne sont plus que mélancolie. Mais cette habitude des fleurs est parisienne et jolie. Ainsi, tout en haut, sous les toits, l'enfant aux paupières gonflées, qui court en se piquant les doigts, après d'elle des giroflées. Quelquefois même, et c'est charmant, sur la tête de la petite, on voit luire distinctement des étoiles de clématite. Aux étages moins près du ciel, c'est très souvent la même chose. Un printemps artificiel, fait d'un œillet et d'une rose. Dans un pot muni d'un tuteur, où tiennent juste les racines, un semis de pois de senteur laisse grimper des capucines.
Les autres quartiers de Paris ont des fleurs comme des banlieues. C'est que le ciel est souvent gris et qu'elles sont rouges et bleues. C'est qu'on trouve un charme, en effet, à ce fantôme de nature, et que le vrai sage se fait des bonheurs en miniature. Les fleurs de Paris. Pour faire tous les cœurs contents, avril revient. C'est le printemps qui pleure, qui rit barbotte, et qui, chargé de falbala, nous offre ses premiers lilas. Fleurissez-vous, dis sur la botte. Puis, comme un rêve parfumé, les petites roses de mai et les dernières violettes, avec les frémiguets des bois, pareils à des chapeaux chinois qui feraient trembler leurs clochettes. Les seringas et les œillets, points rouges, blancs et violets, fleurs en bouton et fleurs écloses, les bleuets comme dans les blés, et les coquelicots mêlés au réséda parmi les roses. Car les jardins, les bois, les champs, qui connaissent bien nos penchants, ayant des fleurs, nous les envoient. Ils en gardent toujours assez. Nous marchons à pas trop pressés. Il est bon que nos yeux les voient. Que le pavé soit sec ou gras, jonchant les charrettes à bras, déjà souffrantes et pâlies, elles embaument, voulant bien ne rien coûter ou presque rien, bien que nous les trouvions jolies. Frêles, elles mourront demain, dans l'eau d'un vase ou dans la main, distraite et blanche d'une femme, mais bienfaisante pour chacun, en rendant un dernier parfum. Elles exhaleront leur âme. Les marbres roses. Nos marbres, pierres de tombeau, sont funèbres ou prosaïques. Les marbres roses ne sont beaux que près de l'or des mosaïques. Le ciel levant vient se poser sur leur finesse d'aquarelle. On dirait qu'il donne un baiser à des gorges de tourterelles. En des accords blonds et tremblants, résumant la douceur des choses, le sang divin des marbres blancs et aux veines des marbres roses. Du côté que s'en vient la mer, une mer fine et délicate, ils tendent vers leur espace amer leur radieuse clarté mate. Ils ont des voix et des regards, mais lorsque monte la marée, ils cherchent si les étendards ne flottent pas vers la marée. Dessous de bois. L'ombre bleuâtre éclaire au milieu des allées, comme un long voile plein de taches étoilées, cache à peine la terre et flotte avec douceur. Le soleil, en rayant la légère épaisseur, forme des réseaux d'or où palpitent mes rêves. Les frênes aux bourgeons rouges du sang des sèves frissonnent. Les bouleaux, à leur feuillage blanc, prenant la brise, en font un murmure tremblant, que le buisson répète au brin d'herbe qui rampe. Comme des doigts levés au devant d'une lampe, les rameaux délicats au devant du soleil laissent filtrer l'éclat du jour tendre et vermeil. L'air lascif est chargé de poussières errantes. Les pommiers, bouquets blancs d'étoiles odorantes, que le printemps attache à son corsage vert, à travers l'éclaircie ardente du couvert, derrière les troncs fins et les branches mal closes, luisent dans les vergers, auprès des maisons roses. Calme,
faisant un fond délicat au tableau, transparaissent plus loin le ciel, la terre, l'eau. Car le fleuve déroule au pied des bois tranquilles, ses anneaux lumineux et longs entre les îles, et semble, au dernier plan, un mince serpent d'or. Une vapeur de nacre où blanchit son corps, les fleurs peintes d'hier, presque déjà séchées, qu'Avril de ce pinceau rien avait touché, semble continuer la pente du chemin. Et d'un lieu, on croit toucher avec la main, modelant l'horizon sur les collines blondes, le velours ondoyant des verdures profondes. Les collines. Quand je monte vers la barrière, en laissant la ville en arrière, quand l'heure est près de finir, un mirage, un décor, un rêve, au bout de mon chemin se lève. Voyez les collines bleuir. Je vous connais, vous êtes Sèvres, vous avez des noms doux aux lèvres et des sourires tentateurs. Vous êtes Meudon, vous Asnières, et vous faites bien des manières pour de si petites hauteurs. C'est que vous êtes les collines, chères, profondes et câlines, honneur charmant de notre été, et que vous êtes très jolies dans vos fines mélancolies et vos caprices de gaieté. C'est quand avril verdit les branches que vous nous donnez les dimanches à plein rayon votre soleil, l'ombre qui tombe de vos chênes et tout près des sources prochaines une heure d'aise et de sommeil. Vos clairières et vos futaies, les ronces même de vos haies, tous vos sentiers, je les connais. Car rien de vous ne m'effarouche, et j'ai baisé plus d'une bouche dans les fleurs d'or de vos genêts. Blondes collines apparues vers la banlieue, en haut des rues, Clamart ou bien Montmorency, votre grâce est partout la même, mais entre toutes je vous aime, aux montagnes raccourcies. Le matin, fraîche, les roses vifs et pâles tour à tour, les heures du matin sont l'enfance du jour. Du ciel, ils ont vu la ville, leur amie, et donnent un baiser à la belle endormie. Faite de transparence et de virginité, nul souffle impur ne touche à leur frêle beauté. Ces heures ont encore des souvenirs d'étoiles. De la pensée obscure, elles lèvent les voiles, et, sereines, touchant le front comme un flambeau, elles en font jaillir l'étincelle du bout. Ô blanches visions des formes reparues, si l'esprit délié, l'on marche par les rues, ce ne sont pas les sots que l'on rencontre encore, la femme, oiseau d'amour, allant d'un vague essor, ni le loisir qui flâne ou la vis qui rôde. La bonne odeur du pain, inattendue et chaude, vous invite du seuil ouvert des boulangers. Les laitières ont fait leur mélange léger, et le lait baptisé des petites vachères pluie encore un peu sous les portes cochères. On rencontre déjà les voitures de fleurs, tous les parfums issus de toutes les couleurs, les roses et les bleuets cueillis avant d'éclore, qui vous viennent des blés que Paris adore. Parfois une charrette et son lourd attirail. Sur les trottoirs, des gens qui s'en vont au travail, des filles en sarrau, la mine chiffonnée. Paris vaillant et fort commence sa journée. Comme la rue est vide, ou peu s'en faut, les pas sonnent distinctement et ne se mêlent pas. Et c'est plaisir d'entendre, à bruit vif et rapide, ces soldats du devoir simplement intrépides, allant au même but par le même chemin qu'ils avaient fait hier et referont demain. Puis le Louvre, les ponts, la belle mise en scène des arbres en bouquet au loin,
et de la Seine, attirant le regard à ces deux horizons. D'un côté, le palais immense, les maisons, la cité, proue énorme, et les deux tours jumelles, et le ciel découpant un clocher de dentelle. Et de l'autre, aussi loin que porte le regard, les ponts échelonnés l'un sur l'autre, car et la courbe que font les bords et les collines, et le vent du matin qui tord les mousselines de la brume légère au devant du soleil. Ainsi le jour nouveau, magnifique et vermeil, brûlant à ses rayons l'aile verte du rêve, beau comme un jeune dieu, sur la ville se lève. Les fleurs de pommier. Les champs sont comme des damiers, teintés partout du blé qui lève. Avril a mis sur les pommiers sa broderie exquise et brève. Avant que les soleils brutaux aient fait jaunir l'herbe et la branche, c'est la gloire de nos coteaux d'avoir cette couronne blanche. Malgré les feuillages légers, les jardins sont tout nus encore, mais les fleurs couvrent les vergers qui rayonnent comme une aurore. Campagne gaie est vraiment belle et divinement coiffée. Les pommiers ont un air charmant, avec leur tête ébouriffée. L'étoile blanche et leurs fleurs, qu'avril peut brûler d'une haleine, les Chinois en peignent la pâleur sur les tasses de porcelaine. Elle n'a pas d'odeur, elle est délicate, charnue et grasse, blanche et mate comme le lait, aussi légère que la grâce. Elle semble s'enorgueillir du fragile trésor du germe. Il faut la voir sans l'accueillir, à cause du fruit qu'elle enferme. Cependant, sur le front aimé, qui s'éclaire de l'embellie, pas une seule fleur de mai n'est, à vrai dire, aussi jolie. J'ai là, tout au fond de mon cœur, un souvenir de matinée, des fleurs prises d'un doigt moqueur. Mais je ne sais plus quelle année. La petite rivière. La petite rivière bleue, si peu que le ciel est d'azur, d'ici fait encore une lieue, puis verse au fleuve son flot pur. Plus grande, elle serait moins douce, elle n'aurait pas la lenteur qui dans les herbes humaines y pousse, son cours délicat et chanteur. Elle n'aurait pas de prairies plus vertes si près de la main, non plus que ces berges fleuries où marque à peine le chemin. Et le silence si paisible, et parmi les plantes des eaux, les trois chenals presque invisibles entre les joncs et les roseaux. Et le moulin qui sort des branches n'aurait pas à bruire ailleurs, plutôt dans ses palettes blanches et plus de mousse et de fleurs. Petite rivière aiguë ou mélancolique, suivant qu'un oiseau chante dans la haie ou qu'il pleut et qu'il fait du vent. Selon l'heure, joyeuse ou triste, couleur du soir ou du matin, comme une charmeuse elle insiste, lorsque l'œil la perd au lointain. Derrière le saule incolore, ou le vert des grands peupliers, a montré une fois encore ses caprices inoubliés.